Kardom nili monjerong pipi pinibirta arju ponikta. Kan selama nili tumke lang tanang tangte me tanang tangte inglong arci malang sinili tumke kaiki ta la pusi choherek cho kacu sok dam lo lang che ho ta pu pelo la pen lang che theng da pu pelo nili tumke lang ke jun ke du kaning kan ta Non BJP Parivartan Sarkar Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Ningkan Pho Plengtanglu. Bonta bijuli jamin terang arong arata phan Parivartan atomon jabdam de det. Pirthemoni datuma phan kejo nalang tami ison akenang sot nailu. Bonta duar bagori MSC constituency angkangpi bijuli jamin terang arong aradatum mesen kejo nalang kawi penajok kesung ke phonang. Non puta mesen alang chosok long lesi langchi ho alangsi don pharo sose aradatum junang bom lang pusi hudak arong aradatum pen kisung alam chethan pon. Tang tilabang so aradatum aphan hudak local MSC Richard Togbi kilang pon peloma mati Karbi Anglong Autonomous Council PHC Department tong kilang pon peloma. Lasi Prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong keja CM Dr. Tuliram Ronghang pen Parivartan Sarkar atum Prabjin kemesen alang kijun long japhan hudak aradatum pen choning ripon. Kajironga pen risaningti Karbi Anglong News. Arning kan selama nili tumke lang tanang tangte me tanang tangte inglong arci malang sinili tumke kaiki ta la pusi choherek cho kacu sok dam lo lang che ho ta pu pelo la pen lang che theng da pu pelo nili tumke lang ke jun ke du kaning kan ta la sini tumke rong isi pe elong la pusi lang asa basu ke do ling sini tumke rong isi si tame nili tumke la pusi che thor la pulang choherek dam lo sar ke la bang so lang tu kacu sok ke nili tumke don pharoi si Don Faroi si pente lang tuk isiwet ma. lang tu ke siven mane adon tin da cutuk reblo sar stame lang pho phedet titi Lang pho phedet titi. asa lang pho po la barikha ho e second vet la si la da bang ka sa o thep der chot inglong archi la si la dak si rong si tame nele tum ke la pusi cho herek si nele tum ke cho sok bom lo sar tu Tang tang. MDC jong si nele tum phan kang hon kang jin so jong si do pulu tang te nele tum phan ke lang abang ke akinang sot lang pen me an si tame nele tum phan ke nang rap bek nang ji pulo sar hu nele tum ke chuning ri ke chuning la ke nele tum sung ke sung ong chot lo lang ke jun anta la pen hemrit ke do anta nile tum ke chinglu dun thai ve ching thi dun thai ve me ta che thor dun thai ve kene aprang ke bang nang ron te ma se ta me lang ta la puson se nile tum phan ke nang plak det lu sar tu Tang tang aprang dal pusona. aprang ke rap dolo sta me aprang nile tum sta me nang le ko bate nang le mi ra ka hut ke nang ke rap dolo la pu dong ja mana thu pensi alang ke wan lo sta me nili tum me thang tong ke chok chelo ne man te rat tong ke chok chelo ne same alang apong bang nang plok la ba ma si non bang ke nili tum ke lang la pu chutuk pa chom pa cham si la pu si jun dun bom la pen cho sok dun bom lo sar tu Tang tang. Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron Ari Dengpen tekokti ki atuma phan certificate ke pajirpon. Thereponi phaing korai CR ni lakhakre pho Mohamaya constituency arlo dokmoka ahithialong VDC Bhavan along tekokti ki atuma phan Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron Ari Dengpen bang thongke bra pho abang phu bang phia atuma phan certificate keron pon. Lapuson tekokti ki atuma phan tami EM Lunsing Teron kelang pon thek apot bangso certificate kelong abang phu bang phia tum tami ningkang sam akero EM Lunsing Teron aphan pipajirpon. Ile tum dak Muhammad MSC ake hai lunsing tron alang tu phal ma so lok pa jir pot alang phan jor par pik lo la pen kiwang hilang tame la usang thak si tu Muhammad mosti do an tame alang phan bahut kisi anso se ke kleng ki lam dia phat alang phan ja kong pujun po pen jor par pik lo BJP sarkar in pen ditu non kan kre photo ke cari anso se ke cari long ya phat non nangkel hilang MSC along anta BJP phan pa si anso se ke kleng ki lam ya pasi dilihin betame ningat ma pen jor par pik So sai ke den pon bang ke lagi si me pik lo ili tum kai ta chidi dun de thek don long le ami hodai dekha na pao ebelak asunir ei certificate jugedi ami amar kiman je asuni ase aso certificate kobole to beya lage kintu hai pulote henadang na jeta
লাষ্টৰ চাৰ্টিফিকেট আপোনালোকে আপোনালোকৰ এইটো পৰিচয় এইটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট আছে আপোনালোকৰ কাৰণে আইডেণ্টিটি কাৰ্ড লাগে নালে তোমালোক নন আপুনি এয়াৰপৰ্টত যাওক ট্ৰেইনত যাওক আপুনি চাকৰিৰ ক্ষেত্ৰতে হওক যিকোনো গভৰ্ণমেণ্ট আঁচনিৰ ক্ষেত্ৰত বেনিফিচিয়াৰী যিমান যি চৰকাৰে দিব এই চাৰ্টিফিকেট যোগেদি আপোনালোকৰ বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট আছে এই চাৰ্টিফিকেট যোগেদি আপোনালোকে পাব কিছুমান স্কিমটো নালে তোমাৰ ভাল আছে চাৰ্টিফিকেট আজয়নি মেচিন নালে তোমাৰ ভাল দিবলৈ বাধ্য হ'ব Lapenon kelong le ajaha kelong le atoma phantamik arni kaprek arnisi ronpon popusi VDC chairman Rajesh Teron pen pachini pon pipon lo lasi angko nangkeli li dolang ketang te mane office kam ketang te lahai kisuman dolang halai tumpan staminang le lukten ni tumpini ason thot angko ronpon po non sar lunsing Teron alang di pustami halai tanang bodi dun bom lo lasi non hedong alang di sistami bang lo ini tundak do Thereni phaing koyarni Dwarbagori MSC constituency Bijuli Jamin Terang Arong along APHLC song atumpen 6 schedule kang dangamai ke paman pon Bangso along manpeng pen kache tongdun lake Dwarbagori APHLC president Mondor Singh Ingti Dwarbagori APHLC member Kamson Singh nar lapen ke ronga sarpen chenglok rongara datum chetongdun La bangso amai long bang phokep sose armu chetongdun puta Mondor Singh Ingti pen ningje pon Lapen lapu Mondor Singh Ingti pen penangan 6 schedule puthak lam than pon Lapen ke rongara datum pen kaningje pon ke nilitum job card Orunodoy longdun de pin puta ningje pon rinti Lapen ke nilitum ladak kache tongdun lake Congress ASDC party atumsi kache tongdun puta ningje pon rinti Lapenon ke wangjisi ke ong alang puta ningje pon thu adun thu MEC kilik ahut ke APHLC songsi chipa ogdon po puta ningje pon rinti Han Bokapen Robinson Killing Karbianglong News tema non election MEC council election ante bokbomlo na sinili tu masong pen sitame nono do ke ni tu chipate do ni pan ke sikdo na sinili tu pini kilada ke jamin sikari yarong ke bangke ni tu rong group ke do tu pan ni tu nang dak lam nang chithan ba nang chipare non ke bang election hur ko somsi ni tu APHLC pen ke chipai do nang ima la pen Keci pahai dun ben kosong ti karbia khei kisu masuk ke payok yima tapen ke longri long pat kosong ti ke cerai na yima tapen karbiang long aboreng kosong ti karbiang long ke do ari so yer na tum ke long pen na yima na so put haksi nil tum pini cingki cingwai lo la pen thudet tame nil tum non la ration card punon la non ke klembong gomen tum tapen aruna do ipunon ba job card pusatame la kituman apan ronga so tunang pachini dun do la tene tum la hai ta me mone tum government ke bang lote ni tum angry ang don pen kalang pondi panse ni tum dak chitan chimum lo la pen ronga so dame aning kang sam pen se pini nang chitong no lo la tene tum antu se non ke bang gilang dame ka ton ching ching wai pondi tipa tu pondi panse ni tum bori pon lo la pen ni tum la dak pini nang chitong nun ke la dake aprang pen APHLC lo nang ke claim dun potoli dake ASDC Congress BJP pen nang dun tum sai de na se alang tum ta ning arong solo pine meeting nang chitong nun pen lam Non Karbianglong Autonomous Council election aparman electoral roll kasimar jok che pusi 24 plus asong pen ke jongpon 1951 Arul Section 128 129 pensi State Election Commission Electoral Roll Silam Nangji Bon tanon ke ningkan krehini ke dotang ke che atumlote Electoral Roll along aben che thaplong lasila ke chok chenai aron lo pusi 24 plus pen akoi pipon jong si inglong aswa phan ke rai vek pulotang te paragraph 2 sub para 7 ateng pensi Silam Nangji lapen Assam State Government Karbianglong Autonomous Council lapen 24 plus asong angbong chingwai bi pulotang te Ahir ing tangrak jesong pon thuji puta rotom terang pen ningje pon han geber thip abidi chot posini liki budam kang tung ajat alam le than posi tame la sini liki chuning ri kang tung bang elalo jongsi hokpet inglong so phan kerai vek lodan the paragraph 2 sapra 7 ateng pen akimia rule silam det jie bansi nilihin pen ako chuning ri lo la pen la so puthak prabjin ben state government Karbianglong Autonomous Council lapan ke song ko rapiat angbong taso ka chingwai prabjin pen dunai kali pulotang te
Kibang jilang hutke non ko an maka cisong putha ke bangke itum kota long arona teng ben sai bomlang pusin litum dokli bason lasi kibang jilang hujong sila so puthak alang litum respond en plote 500 se ke cisong ni phantan ni litum cisik bom nali tu mathing no ke bang nang ko ka theke la lo ke damtang Karbianglong Autonomous Council election of Harman electoral roll ke silam hala so puthak nilitum ningkang samse ki jongkang tungdu labangela je 1951 na rules pensi non ta electoral roll prepare hala so ka prepare long pen positame lata ituma bhan mate inglong so tumhan ke berthi pa policy si bang rong sini jong athe ko people loma electoral roll ka prepare 1951 a rules along section 128 lapen 129 a base pensi dak state election commission atom electoral roll prepare nengi ta nona bangke laso electoral roll bangke 12 bosor lo pulante electoral roll along fundament dopo la bangke ni pudame bangke aron kali lapen ke lake aron ke chok cheke nai kusini liki puang kangtung lalo lapen ke isi bangke alang litum da lang pamini permanent resident lapen temporary resident polam tu permanent resident polotan de ladak methang along le pelang dowek ahem chukimwek a family pen dowek atuma phansi ladake permanent resident pusi pulo mate a methang along le pelang dowek nei stamen no na bangke along le pelang ave pin atuma phanata electoral roll along amen ke tha pona bangke lake ni tumi hin pen ke ning duglo lapen ke laso aputhak laso puthak non anta ki claim kledet lapen kang sirse da bangke ning dug pingan lo asi nili tum aku prabjin pen ladak non 1951 na rules lake schedule to the Indian constitution along paragraph 2 supra 6 thing ben sikasilam lasi halaso arul sa bangke tum chokche pusi PIL along tapilo rotan terangan 18 others pusi hala that PIL number 9/2017 along ta Kisumpon dolo order ta already ki pitang lo hala so teng ben puludang te paragraph 2 supra 7 akimi rule silam leti ka bangke election masi do ne de ngia porlo ta electoral rule mata prepare to them isini induk meme alam the high court aphan aman ki pipe puthak lasi la so puthak si mitum pini Karbianglong Autonomous Council ke do authority to man pinrem lo la penke la so puthak state government atau mata nili to mihin pen pinrem lo athe ladaka bangke nili to mihin pen kipu kangtung bangke non ahok pet bangke labang so a election bangke postpone to that kangjang nei pabe to that kangjang nei bang jok arat charia song na chepati to that kangjang nei jongsi aron re lake council ahin pen piniar nianta council ang voter list ka prepare ke lake aron re chokche puchini lor pulotang te jong se ahok pet tim Karbianglong tumta jong se ahok pet badu rachari song jong si ka khamkheji pulotang te aron report aron pinchong paminang athe labang sok aron ke lake Guwahati High Court penda pinchong noi ke lamtoy ke nang piat lo stami pini ningkan sinang plengtang rok ningkan si soselo nang plengtang rok pin piniar nianta council kacharia tum pinian thangnat tala puson ke claim ke nama bedat lo ke claim lo alang litum aron selam ben Guwahati Dispur longan ke alang litum pali ke pali lo tema Dispur pali lo pustame labang so a file labang so conduct of election bill 2019 la so file piniar nianta bangjok da pursue claim tunde bangjok da patunang non da Karbianglong Autonomous Council cari bom tim Karbianglong tumge bangjok la bangani hanghe lasi alang litum ke khei kaching hon komen pen alang litum kaike rata thino ningje bom kaike lat alang tum pinam stame article 163 do nilitum un pusikipu article 163 do puge badula chinilo sitame article 163 do polotang de alang litum politically rata tumge Karbianglong rat ke Karbianglong Karbianglong pan mesen awar sai pa man pinang Karbianglong ban raikom nang pusi alang litum han ka toilo kente assembly long bang pi litum MLA toilo kente lason council long non dak tim Karbianglong kachari bom tuliran nong hang ke haita alang li chief minister bin Himonto Biswa Sarma pen alang chemisen pude pulutang te labangso aron pachok nei pu piniar ni ta pipolo ning ja hedet kente lasi alang li tum aphan ke
dak state government aking sang su alang making ki kok pamilo alang litum ke charting un elo lasi alang litumang pulo nitum ke un elo lake chok chilo patunik telo article 163 do puapot jong si alang litum jong si politically pressure pitek the lapen patun tek thelo pulotang de lapen a hudisi bangke hemprek wanji po farman na rat phan kapalom lapusona claim lo lasi alang litum jong si tek the un elo pulotang ne unda un elo nona che theklong dak lo alang tuman income narkep alang litum la bangso council ini long tang cari long elo alang litum ta pinianian ta council ba karbeng long rat pan kemi sena to monong si wan pi thek the pulotang de alang litum team karbeng non kacari bo matum ta alang আদিবাসী কাৰ্তিক তেলেঙা লেকথেয়াকুৰ কাচেপা অগদৌন থেৰেপনি ফাইংকৰাই চিআৰনি কহৰা হেমাই লেকথে আৰং আমেকাৰ হাবে লেকথেয়া কৰতে কাকৰি লেকথেছি ডিৰিং খাইলুন তেৰাং আৰং কেদৌ কেংচাং মাতে আদিবাসী কাৰ্তিক তেলেঙা আতুম হে মিছিয়া ফান কুৰজন চেপা অকপন আসো পোৱাচন চেকামচি লেকথে পাতি টকলো লাবাংছ কুৰজনকে পনলাকে লক্ষিমন হক আধৰম পেন কুৰজন পাওক পনলো লাপেন আৰণ আটেং পেন কাংথেৰ মেথেক মাতে জয়গ লাপেন Ari hon jeng koksi pinipen ke karbia khelo pulapen lekthea korbi nong lopusi chipuponlo lapen ke nili kai si chotkalisi neso nisu momo kai pharo kai suri an sitami lekthea korsi chetok verpo kakri lekthea so polopusi chekamlo lapen ke kartik telengata apo pusi chekamponlo lapen pinipen ke kartik lekthelo pusi chipuponlo kohora lokhimon adowan a committee amephu raju tok bipen pachinipon lapen puthot kartik penangke pachini dona tengke ne phan bang nangke bai penkali bang nangke pare penkali ne mena ningke hang pensi karbi kache tok lapen lekthia korki don pusi pherangke along nang pachini don Kajironga pen risa ningti karbi anglong news nile ning ke hang pen lo ale ning ke hang bek lo he cobai pen lo ke cobai be pen ahok lo ke di ahok teno nang li ke kopia kursi dun lo lekhe ente aprang nang li kur ke telenga ke kopia jati lo आदिवासी ते नॉन बैंक के नंगली में चिथान था तो कार्डम निलिमेन के कार्तिक लिखे लो दी तो चोई लो थिंकुर तेरांग रंग पेन लदाख लुखिमन अरन पेन हेरी लसो बांगा खाय पेन कार्बिया कुर लसो नंगे दुन लसी लुखिमन अरन पेन सेलांग ले तुम भान कुर पन लो लसी ला कुर के पन अबांग फुआ मेन बांग के हेरी का kre lekhe bangga polo lapena sopo kach amena bangke kartik lekhe alang le tum phan ke lokhimon aron pensi alang le tum phan eri kurpon lo karbi akhai akurpon lo lekhe kursi pon Lakhain koiratok dwarbagori MSC constituency angkang lakhahini dolamara chekso mohiram be arong along kedamtang thereni phaikre pli arni dolamara chekso along opposition party pen pherangke atum angno jasemet chekso moniram be arong along kaching thoramo avepin lapen jasemet job card orunodoy lapen ason kaching thoramo long lepuke ahok kalipusi kakochan PS president sarmen be lapen ari sanghwa tumpen opposition leader atumaphan lamwoi pipon Han Bokapen, Robinson Killing, Karbi Anglong News. Paklem tripin lang tu bangke la bangke ahok kali podim bangke nilita da non president R2C claim bomb lo. Pursang tak kasi punil tum BLCC tum tado BLC tum bahini ba thom do la tum ta nang chirap nang chiri dun lo. Kasi la sang tak job card punon seta non ke abang abede lo athi non bangke alang ke la security pen chiu kang tang lo sitame let joy sing rong par nilitum jitu dak party long nang claim non rapet hala bangsi gute job card ni ana bangke alangsi claim lo jitula MEC sir recharge stock bi la ningkan thom plivet pendani litum asap savet sita minilum kam bangke lompon job card punon sita pining anke sarita ni ke nilitum claim pon elo asana kasi ako tumi dik si het nili la non self help group tumafan block hoi pe nai pi ala lo farm pon ta ho lahaya kaman ta min nilis mithang si ha block andam si kini dimana luta nilis thon pidam antam